John bung 1 chang 1. Atil a chu thu um ahi. Thu chu Pathen toh um ahi. Chule thu chu Pathen ahi. Hichu atil a Pathen toh um ahi. Thil jouse ama sem a um ahi. Chule aum jouse hi ama sem louva um khatcha aumpoi. Ama a chun hinna aume. Chule hinna chu mihem vah ahi. Chule vah chun muthim lah a hinsah in. Chule muthim in ana hepoi. Pathen a kona hin kisol mi khat ahung. Ama chu amin Johan ahi. Ama vanga chu mi jouse atahsan theina dinga vah thudol chu hettohsah dinga hung ahi. Ama chu vah chu ahipoi. Vannoiya hunga mitin salvah chu vah tahbeh ahi. Ama vannoiya hung umin, vannoi hi ama sem ahi. Vannoi in ama ana hepoi. Ama, ama ate dinga hung ahi. Ama aten ana sangpouve. Ama ana sanga, ama mina tahsan chan chu Pathen chate ahi theina diu thuneina apetai. Hiteho chu thisan le tahsa pen lunglam le mihem lunglam a kon hilouvin, Pathen hin ahibouve. Chule thu chu tahsa pen ahung soh in, ilah uva ahung chengin. Chule keihon aloupina, Pa a kona Chapa chang khat seh aloupi chu, lungset le thutah dimset in aum tauve. Johan in ama thudol chu ahettohsah le, kanunga hunga chu keima sangin amasa jo tai. Chule keima masanga ama hi ana um jing sape ahi, tin asam e. Ama aletsahna a kon chun eihon lungset chunga lungset ichang tauve. Ajeh chu danthu hi Mosi peh ahi. Danthu hi Mosi peh ahi. Thutah vang chu Christa a kona hung umdoh ahi. Koiman imatichan in Pathen mu khapoi. Pa ama beh jin, Chapa chang khat chun aphondoh ahitai. Pathen in athu isim u hi ilungsung cheh uva phatthei eiboh peh hen lang. Atil a thu umpa hi vannoi lousea thu hi ahetoh chan in ajui them a, angaito them a ahile, insunga ding jong phatthei channa ahin, gamsunga ding jong phatthei channa ahin. Chule eima a dingin jong hiche thu hin eima pui jing ahile, imaban in thu jouse hi angailutna chu eikan khom jing u ti hi ahi e. Hichan chu kaga sei in tin, seikhel seival aum le neingaidam un lang, kei phat man hichan chu tan ti.